Komandu Polísia Munisípiu Dili, liuhusi operasaun konjunta, husi loron 8 to'o loron 14 fulan Setembru, prende motorizada 172 no dokumentu 35. Kuarta-feira, loron 14 fulan Setembru, tinan 2022, Komandu Dili realiza enkontru avaliasaun. Partisipa husi komandante eskuadra, xefe seksaun sira no ekipa apoiu munisípiu Dili iha salaun Komandu Dili. Objetivu husi enkontru ne'e atu haree fila fali rezultadu servisu durante ne'e, no oinsá atu kontinua operasaun konjunta iha futuru. Hafoin enkontru, Komandante Polísia Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa informa kona-ba progresu operasaun konjunta hahú husi loron 8 fulan Setembru tinan ne'e. Operasaun pasa revista ka checkpoint ne'ebé maka hala'o husi parte tránzitu no apoiu husi Forsa Rezerva ninian, kalan-kalan sira sempre halo operasaun, mas agora, ba iha dia 8 to'o ba iha dia 14 ohin ninian ne'e, sira hetan evidénsia ne'e hamutuk 172. No mós prende dokumentu hamutuk 35. I koima ka multa ne'ebé maka hatama mós ho númeru ne'ebé maka boot. Maibé, balu mós to'o agora seidauk selu. Tanba ne'e maka ita-nia operasaun sei nafatin kontinua i ita husu ba motorista sira ne'ebé maka sira-nia evidénsia nia motór prende mai ne'e, kuandu foti ona bilhete multa ninian, koima ninian, tenke bá selu iha banku para atu nune'e lori resibu ne'e mai iha parte tránzitu, hodi nune'e bele entrega fila fali sira-nia motór ka kareta ne'ebé maka parte polísia prende. Ita sei nafatin halo komunikasaun ho parte transporte ninian, para atu nune'e sira ne'ebé maka la mai foti dokumentu, bá selu iha banku para hodi mai foti dokumentu orijinál iha Komandu Munisípiu Dili, karik hanesan bá husu para atu nune'e hodi halo dokumentu ruma ne'ebá, husu para atu nune'e nafatin komunika parte Komandu PNTL Munisípiu Dili nian para atu nune'e fó sai informasaun ne'ebé maka bele ajuda para atu nune'e moras sira fó sai dokumentu ruma ba iha ita-nia komunidade sira ne'ebé maka bá urus dokumentu ruma iha ne'ebá. Superintendente Xefe Henrique mós husu ba motorista mikrolet no táksi atu uza uniforme wainhira halo movimentu. Enkuantu ba motorista sira seluk, tenke halo manutensaun ba transporte, liuliu kareta sira ne'ebé lampu balun la iha ka la kompletu, atu minimiza ka prevene asidente tráfiku. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.